Al-Baqarah 282 itu ayat yang mengatur tentang hutang piutang ya. Jadi ada namanya piutang, ada namanya hutang. Ini dua ayat ini mengatur tentang itu. Yang piutang namanya kardun. Jadi kalau kita memberi hutang kepada orang, maka namanya kardun ya makanya jadi kata kredit ya kredit itu bahasa Arab Kar, ya kardun nah jadi kalau kita meminjamkan orang itu bahasa Arabnya kardun ya kata kerjanya yukridu itu kita meminjamkan itu kalau kita yang berhutang nah, maka disebut dainun Ya, dainun. Kata kerjanya disebut tadayana. Ya, iza tadayantum. Jadi ada memberi hutang kardun namanya. Ada berhutang dainun namanya. Nah, dua-duanya diatur. Ya, ayat tentang piutang atau nah, Al-Baqarah 245. Ayat tentang hutang itu Al-Baqarah 282. Nah, kita akan bahas Ya bagaimana redaksi ayat ini yang bicara tentang piutang dulu ya tentang menghutangi orang ya di Al-Baqarah 245. Kita baca ayatnya uzbillahi minasyaitonirrajim man zallazi yukridullaha qardan hasanan fayudhaifahu lahu adhafan katsiran Wallahu yakbidu wa yabsutu wa ilaihi Artinya, siapa yang menghutangi Allah? Ya, maksudnya menghutangi orang nih. Tapi katanya siapa yang menghutangi Allah dengan pinjaman yang baik? Maka Allah akan lipat gandakan pembayaran hutangnya dengan lipat ganda yang banyak dan Allah ya menyempitkan rezeki dan melapangkan rezeki bagi siapa yang dikehendaki dan kepadanya lah kamu dikembalikan. Nanti redaksi yang sama diulang di surah Al-Hadid ayat yang ke-11 nanti Bapak Ibu baca lagi di surah Al-Hadid ayat yang ke-11 ini hampir sama ini <tantik> man zallazi yukridullaha hasanan ya walahu ajrun karim ditambah pahala yang besar di samping bayarannya berlipat ganda Allah berikan pahala yang besar nah itu ayat yang menjelaskan tentang memberi hutang. Jadi kalau ada orang berhutang kepada kita, kata Allah maka pinjamlah, pinjamkan dia. Allah janjikan Allah yang membayar dengan bayaran yang banyak plus ajrun karim. Allah janjikan pahala yang sangat mulia. Nah secara redaksional ada hal yang menarik Bapak Ibu ya. Di ayat 245 ini. Satu. Allah mengatakan siapa yang menghutangi Allah man zallazi yukridullah sebenarnya ini bukan yukridullah ya bukan yukridullah tapi yukridunas yang kita pinjamkan tuh orang harusnya ayat itu bunyinya man zallazi Siapa yang meminjamkan orang, ya. tapi enggak. Kalau kasusnya orang meminjam, maka kata Allah, "Engkau sedang meminjamkan kepada Allah, Allah yang datang meminjam kepadamu." Bukan orang ini menunjukkan betapa istimewanya memberi hutang. Ya sehingga kalau ada orang datang meminjam ke kita sebenarnya Allah yang sedang datang meminjam kepada kita. Ya. Bukan orang yang datang itu. Kalau kita meminjamkan sesuatu kepada orang itu, maka yang kita pinjamkan itu sebenarnya Allah bukan manusia. Nah, pertanyaannya kalau Allah yang meminjam Mungkin tak pinjamannya tak dikembalikan Bapak Ibu. Tak mungkin. Kerana Allah maha kaya. Maka jangan pernah Bapak Ibu berkeyakinan kalau pinjaman tak dikembalikan orang hilang